Inan faluk Olga da Silva nia oan-feto Carla ne'ebé ho kondisaun moras, hakotu ona iis iha Hospital Nasionál. Iha loron 18 fulan Fevereiru ne'e, ekipa GMN halo reportajen ida kona-ba inan faluk Olga da Silva ho nia oan-feto Carla Fátima Correia iha munisípiu Likisá. Iha reportajen ne'e, GMN konta istória moris família ne'e nian, no mós kondisaun saúde Carla Fátima nian, tanba inan faluk ne'e la iha kbiit atu halo tratamentu ba nia oan nia moras. Hafoin ekipa GMN fila husi munisípiu Likisá iha loron tuirmai, autoridade lokál foin koordena ho parte sosiál no mós saúde munisípiu Likisá, hodi halo transferénsia Carla Fátima ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha ospitál, médiku sira halo raiu-xis, rezultadu hatudu Carla Fátima sofre moras kista, dengue no anemia. Nune'e Carla, médiku sira deside baixa iha maternidade HNGV. Tuir informasaun husi Carla nia inan Olga, Carla baixa iha maternidade durante loron lima, maibé la iha mudansa, no kondisaun kontinua grave, maibé iha kuarta kalan ne'e, médiku sira transfere fali Carla ba iha karantina Tasi Tolu, ho razaun pasiente Carla pozitivu dengue, maibé to'o iha karantina médiku sira iha ne'ebá rejeita, tanba pasiente ne'e la'ós moras dengue. Ho nune'e transfere hikas pasiente Carla ba Hospital Nasionál baixa iha sala interna, maibé iha kinta dadeer ne'e, Carla Fátima hakotu iis. Tuir observasaun GMN, Carla nia mate-isin ne'ebé hato'o ba iha mortuáriu, la iha família ida maka akompaña. Maibé iha de'it nia inan Olga mesak ne'ebé tanis ba nia oan nia mate-isin. Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, liuhusi Diresaun Nasionál Pessoas Portadoras Defisiénsia, ho ekipa to'o kedas iha mortuáriu Hospital Nasionál, hodi apoiu kaixaun, no mós sasán sira seluk, hodi halot Carla Fátima nia mate-isin. Ho inan faluk Olga ne'ebé moris ho kondisaun vulneravel, Diretór Diresaun Nasionál Pessoas Portadoras Defisiénsia halo kedas koordenasaun ho sosiál munisípiu Likisá, hodi kontinua apoiu to'o prosesu fúnebre. Mate-isin Carla Fátima Correia translada ona ba munisípiu Likisá, no hatuur iha barraka ida ne'ebé nia ho nia inan Olga hela ba. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.